Tere, mina olen Triin Parts ja olen karjäärinõustaja. Täna tutvustan sulle uut töötukassa karjääriveebi minukarjäär.ee. Kuid mis asi on minukarjäär.ee? See on mõeldud kõigile oma karjääri kujundamiseks. Näiteks, kus sul on peas mõtted, kas minna õppima või soovid leida tööd. Või hoopiski tahad oma karjääri muuta. Igal juhul sellelt lehelt leiad sa mitmeid nõuandeid ja materjale. Kuid vaatame koos, milles see veebileht seisneb. Asume teele! Esimese sammuna anna meile teada, kes sa oled, kas õpilane, täiskasvanu või toetad hoopis teisi karjääriteel. Ja siis vaata, kas sa leiad ka enda tuleviku küsimuse. Anna meile lisaks teada ka, kus sa õpid või kas sa töötad. Ja nüüd oledki jõudnud karjääriteekonnale. Sul on võimalus tutvuda töötamise ja õppimise võimalustega. Samuti on sul võimalik koostada oma karjääriplaan. Ja lisaks pakume sulle erinevad võimalusi ja tegevusi, et päriselt oma plaan ka ellu viia. Kõige selle juures toetavad sind karjäärispetsialistide nõuanded ja soovitused. Sul on võimalik täita teste, töölehti ja lisaks saad sa vaadata põnevaid videoid ja uurida juurde lisainfot. Interaktiivsel haridusteel on sul võimalik näha, kuidas liikuda erinevate koolide ja õppimisvõimaluste vahel. Samuti näed sa sealt, millised on õppetingimused ja õppesisu. Kui asusid karjääriteele lapsevanemana, siis siit leiad ka kasulikke nõuandeid, kuidas oma last karjääriteekonnal toetada. Kui oled siia tulnud õpetajana, siis on ka meil sulle mitmeid abistavad materjale, et karjääritunde läbi viia. Kui vajad abi, saad sa alati meie karjäärispetsialistide poole pöörduda. Broneeri aeg karjäärinõustamisele, kirjuta või tule meile külla.